Muoz-doic, ih hnoi yie mbuo se aengx dorh jienv mienh muoz jiex naaiv njiec faaux ngaanc, ngaanc zorng, yangh ziex norm zorng ziex norm horngz nyei liuz aqv. Aengx nzunc hnoi mingh mangc janx nyei morh wuom. Mbuo maaih wuom-doix oc, janx naaiv maaih wuom-morc. Yie mbuo oix zuqc yangh naaiv diuh jauv njiec. Nzunc hnoi muoz-doic mbuo gan jienv yie mbuo mingh mangc oc. Deix hnangv nor, da'maanc mbuo maaih haaix nyungc da'maanc aengx bun mbuo buatc. Orv, naaiv janx mv bun bieqc oc. Mbuo mv bun mbuo bieqc. Yiem naaiv. Jiex jouh loh, jiex ndiangx-jouh. Mv lauh aqv, taux norm ndau wuov wuom-morc. Mv lauh taux norm. Ov, meih naaic norm gengh zeiz nyei niaa. Yie buatc nzueic haic, siev mv duqv guangc aqv, mangc daaih daaih jiu nyanc mv bei lorqc, mv hiuv aqv. Mv nyanc. Mv nyanc oc, mv nyanc, guangc. Mv nyanc, mv nyanc. Ninh mbuo ih ndorm maaih camv dauh nyei oc. Maaih juqv siec dauh. Hnangv naaic gan jienv diuh wuom bieqc aqv, dangh faaux jiex mbong. Mienh muoz ganh gan jienv mbuo mingh mangc gaax maaih haaix nyungc. Liuz nor aqv dangh yie mbuo buatc naaiv mienh muoz yaac buatc aqv. Maaih deix lorz jiou, deix lorz fangx. Loz-hnoi. Ziex doic ong-taaix nyei biauv yie naaiv. Gu'nyuoz buatc haaix nor? Dorh jienv mienh muoz bieqc daaih mangc naaiv loz-hnoi. Naaiv mangc gaax ninh mbuo yiem duqv kouv gau, yiem duqv ga'naanh gau. Loz-hnoi naaic mv maaih cement oc. Zorqv la'bieiv daaih, haaix nor gorqv gorqv jienv hnangv. Naaiv mv baac ninh mbuo zoux daaih maaih i kang loz-hnoi naaic. Mv deix naaiv, deix bieqc kang oc. Naaiv, maengx mv bung maaih kang. Ninh mbuo wuov deix mingh hiuv duqv mangc. Aeqv, nzung nzueih nyei mingh nzengc mi'aqv. Cingx ninh mbuo mingh. Yie daaih yie nqa'haav, yie oix dorh mienh muoz daaih mangc naaiv janx nyei loz-hnoi biauv oc. Yie dorh jienv mienh muoz faaux kang. Faaux kang naaiv deix aengx maaih norm, deix maaih norm oc. Loz-hnoi biauv naaiv. Uv, naaiv mv baac mangc gaax, zinh ndaangc naaic ninh mbuo zoux taux jiex nzengc mangc gaax. Naaiv, yietc norm biauv nyei, hnangv naaic zoux daaih. Naaiv duqv mbu'ziex doic mienh mv bei oc. Mienh muoz, maiv hiuv loh. Taux naaiv aengx jiex diuh jouh. Ziex jouh hnangv nor mingh. Ninh mbuo naaiv maaih i diuh jouh, jienv maengx maaih diuh taux wuov mi'aqv. Liuz naaiv, mv deix naaiv se yietc zungv haaix nor mbaih mbaih nyei mingh. Wuov, maaih deix taux wuov jiex mi'aqv. Yie mbuo ih hnoi mingh go nyei oc. Faaux wuov jiex zorng, mbienv wuov jiex zorng, njiec haav. Se gorngv deix naaiv gemh dauh nie-nieqv mv baac liemh norm norqc yaac maiv haiz heuc oc. Liemh dauh nziev yaac mv maaih. Benx zuqc deic-bung juangv. Liuz naaiv, deix lomc zaangc ga'naaiv maiv maaih aqv. Se mbuo mangc nyei mienh yaac se dauh dauh. Yie mbuo Faac Guoqv mienh se jangx taux mbuo ziex dauh oc. Fih hnangv mienh muoz oc. La'buo gorngv ndau maaih norm jou, yie dorh jienv mienh muoz mangc jienv mingh mangc gaax. Mienh muoz buatc nor fai mv buatc. Mangc oc. Naaiv jou haaix nor naaiv? Ni, nzueic gau naaiv. Ni, gaeqv duqv norm naaiv. Mbang ngaengc nyei. Naaiv, norm aeqv, zien jou. Mv baac mv duqv kungx lorz, oix zuqc yangh jauv. Naaiv la'guaih buatc yie naaiv jauv-cauv. Yie meih dorc muangx seng wuov oc, jouh aac. Ih hnoi caux mbuo gorngv liuz waac lauh deix aqv. Gox daaih mv gorngv mbuox daaih meih zieqv mv duqv. Naaiv yie mbuo daaih mv jiex miangh mbuo naaiv lorqc, ndau wuov nyei nauz gauv seng mbuo naaiv yie mbuo yangh jauv daaih nziaauc. Mv zeiz youh ndiev yie mbuo daaih mv jiex fuoh. Mbuo hmuangv doic longx nyei fai oc? Yie mbuo lauh deix aac mv heuc mbuo mv caux mbuo gorngv waac aqv. Yie zaux mun gau mv baac haaix zanc bangc ga'nyaang mbuo daaih, gauv mbuo daaih nor, se jienv ninh mbuo la'guaih daaih se daaih yietc nzuonx mi'aqv. Yie ganh nor maiv zeiz mingh. Ndau wuov yietc zungv buatc aqv, muoz-doic cengx mbuo, cengx miangh mbuo, saan mbuo, saan miangh mbuo, naix mbuo, naix youz mbuo, faam mbuo, faam youz mbuo, meix mbuo, guangc fun yietc zungv gorngv nzengc mbuox, mbuo corc buatc aqv. Yie mbuo daaih caux jienv gauv mbuo ga'nyaang mbuo daaih yangh jauv faaux jiex mbong hlang nyei oc. Daaih bieqc zueih yaac nzaaux jienv daaih taux naaiv hitv kuonx nyanc gu'maeqc. Wuov ndau wuov goiv mbuo, goiv youz mbuo ndau tim buv mbuo zungv longx nyei fai yie mv baac jangx mbuo nyei lorqc. Ndau wuov a'meih fuqv mbuo, naaic fuqv mbuo, laai fuqv mbuo oc, jouh miangh mbuo, jouh mbuo. Guaax fun wuov deix yie daaih mv hiuv duqv gorngv nzoih aqv, gorngv mbuo hiuv duqv mbuo hlo deix nyei mbuox. Ih zanc yie jangx zuqc yie loz lorz naaic fuqv muoc lauh haic aqv. Naaiv muoc yie wuov meih nyei ga'naaiv tim nyei sieqv oc. Ndau wuov yie buatc meih gorngv gouv wuov yie hiuv duqv meih, yie caux meih gorngv waac nyei mv baac maiv haih lorz mv buatc. Se gorngv naaiv gauh mbuo ziux daaih an jienv meih buatc nor, dinh hnoi mbuo wuov manv muoc, manv fuqv muoc mbuo caux jienv meih lorz deix yie oc. Ndau dauh yaac gorngv daaih longc waac loh. Zoux daaih dauh mingh yangh jauv. Saeng-kuv nor la'guaih. Mingh yangh jauv, mingh yangh jauv mingh sorngx sin. Mbuo mangc gaax ninh mbuo faaux mbong mienh norm dorngx aqv, a'jang ninh mbuo hitv liuz kuonx ninh nor, nzunc hnoi ninh mbuo zuqc gan jienv diuh jauv mingh. Duqv mangc aqv, guh mangc jienv mbuo nyei jauv yangh aqv. Gaax ninh mbuo mbiouh mbiouh nyei. Taux naaiv naaiv, aengx taux norm janx nyei loz-biauv. Nzunc hnoi mangc gaax dorh mienh muoz mangc gaax naaiv loz-hnoi ninh mbuo nyei loz-biauv hnangv nor oc. Mangc gaax naaiv. Naaiv janx guangc gau, zungv maaih haaix nyungc aqv naaiv gu'nyuoz naaiv. Nzueic nyei oc, loz-hnoi naaiv. Ninh mbuo yiem mv zeiz hnangv mbuo, ninh mbuo longc mv deix la'bieiv ndui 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 jienv. Ninh mbuo yaac lorz duqv la'bieiv hnangv nor baengh baengh nor, ndui nzoih. Nzunc hnoi zoux daaih nzueic nyei. O, naaiv mv baac mbuo jangx mbuo gorngv hitv kuonx wuov jiex naaiv daaih nor corc, jiex naaiv daaih yiem naaiv hitv kuonx nor corc yaauc gorn nyei naaiv. O, naaiv janx aengx daaih zoux, janx aengx daaih zorc. Naaiv ninh mbuo corc aengx daaih zorc nyei. Naaiv juiz nyei oc, haih nzaanv nyei. Mienh muoz ninh mbuo mbuox jienv mbuo mingh ndaangc wuov deix ninh mbuo seix jienv liuz, ninh mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc la'wangv nor ni. Mangc gaax ninh mbuo njiec deix jiex. Dieh zueiz camv gau nor. O, ninh mbuo mv deix gengh, yoiv, kaav deix mbouv guaax mienh niaa. Ih zanc norm dorngx naaiv, naaiv ninh mbuo buov taanx, buov taanx wuov buov, naaiv ninh mbuo zoux daaih buov taanx oc, loz-hnoi naaiv. Buov diqv dien daaih, zouv nyanc lorz haaix hnangv lorqc naaiv ninh mbuo ndo wuov. Ninh mbuo nzaaux duqv biouv-zueiz daaih dapv mba'jorngx bun yie ong nyiex. Mangc gaax ninh mbuo. Dapv daaih hoic yie nyiex. Dapv daaih hoic meih nyiex. Zungv maiv nyungc. Maaih deix wuom, maaih i gorngv wuom. Nzunc hnoi ninh mbuo mi'aqv loh. Aengx njiec jiex mienh muoz, ninh mbuo muangx jienv ndiev ndoqv zorx zorx nyei naaic. Ninh mbuo mingh ndiev ndoqv njiec jiex, njiec ndiev ndoqv loh. Naaiv ndau ndiev maengx ninh mbuo taux norm wuom-morc loh, mienh muoz. Haaix dangh mbuo duqv buatc aqv. Yie mbuo deix aav dangh hitv naaiv mv bei. Ga'naaiv. Mbuo dingh naaiv loh. Loz-hnoi ninh mbuo zoux daaih tor wuom njiec naaiv. Naaiv wuom-morc yiem ndau gu'nyuoz, mbuo mangc mv nangc buatc. Mbuo daaih mv diuh jauv aqv. Dongh norm wuom-morc naaiv ninh gauh maaih mengh. Naaiv ninh mbuo zoux daaih ninh mbuo corc se gorngv ninh mbuo corc aengx zoux daaih longc duqv nyei nyuoz. Mbuo yiem naaiv hopv liuz lomh nzoih, hetv naaiv yiem naaiv mingh douc. Loh, tipv nzunc mbuo zaangc nyuonh 10 zaangv, mbuo daaih naaiv tipv 10 zaangv naaiv mbuo. Daaih yangh jauv mbuo ninh mbuo nyiex jienv waaic daaih hopv. Mbuo ndau nyei ong daaih taux jienv mbuo dauh laengz dien. Loh, hopv liuz bun mbuo daaih yaac cing gitv nzuonx baengh orn nzengc loh, maaih loh. Naaiv taux mbuo, mbuo hopv duqv. Mbuo nyei fungc nyei. Mv haih bouh mbuo maiv ganh nyei aqv. Naaiv salad, nzuonx deix tengx jienv yie mbuo nyanc deix naaiv. Nyanc ham, maaih deix ham. Mangc gaax mbuo nyei la'waaic aac, doz hapv deix mi'aqv, gorngv haaix aac. Gorngv yie naaic oc. Doz hapv deix mi'aqv, whisky gorngv yaac bingx jienv deix maengx aqv. Singx nyei lorqc. Ninh mbuo ginv lauc hueiv-hueiv loh, ih hnoi aac. Ih hnoi yie mbuo mv baac maaih camv dauh nyei. Maaih juqv siec dauh. Naaiv maaih deix yiem ndau wuov Dulu nyei mienh, maaih deix yiem Fuoh nyei mienh, maaih deix yiem Biakv Bi Nyangh nyei mienh. Buo norm mungv gapv daaih, buo norm kuaengx nyei mienh oc. Buo norm kuaengx. Mv baac nduov wuov, yietc norm kuaengx mingh lorz yietc norm kuaengx naaic go nyei lorqc. Yie mbuo zueiz naaiv nyanc lungh aanx naaiv ndoqv deix naaiv ni. Mv haih gorngv mienh waac daaih mv haih fungc zoux tov zuiz. Naaic diuv mv nangc gaux aqv. Yie mbuo yiem naaiv hitv liuz kuonx nor, yie mbuo se aengx yangh yie mbuo nyei jauv mingh wuov douc aqv oc. Juangv nyei, juangv juangv nor, jangx yaauc. Mbuo nzuonx aqv, dinh hnoi mv duqv lauh yangh dongz daaih nziaauc oc. Ong-jaaix-jutv naaic, mbuo nzuonx aqv, dinh hnoi mv duqv lauh yangh dongz daaih nziaauc deix yie mbuo. Mv go haaix lorqc, daaih yie nor ziouc duqv ninh mbuo zaic aqv. Deix mienh biaux jienv yie mingh, zunh gau ninh mbuo hei hei nyei. Naaiv se zunh zaic ninh mbuo. Deix mienh faaux mbong taux naaiv daaih lorqc. Wuov mienh muoz nyanc liuz hnaangx, faaux ga'sie. Mbuo faaux taux naaic mv nzunc mbuo mingh, mbuo faaux taux naaic mv nzunc mbuo mingh haaix? Mingh yangh jauv. Ih hnoi yangh duqv go nyei oc. Ih hnoi gengh domh ndiangx yaac buatc liuz aqv. Nyungc yaac buatc liuz aqv, jou yaac buatc, biei zueiv yaac buatc. Ndiangx-dorn yaac buatc nyei hnangv. Ndiangx-dorn biangh haaix nyungc yaac buatc nzengc. Nyungc horv buatc nzengc lorqc, soqv nyei dorngx yaac buatc nzengc aqv. Wuom-morc yaac buatc wuom. Maaih maanc njiec. Baac dangh aengx maaih dorngx kuh mangc nyei lorqc, maaih dorngx aengx dum bun mbuo mangc nzunc. Naaiv ih hnoi naaiv yie mbuo baac baac daaih yangh wuov ndiangx-lomc dorngx caux doic mingh yangh naaic, mv baac maaih deix ninh mbuo gorngv oix mingh yangh wuov ndiangx-lomc ndiev. Maaih deix ninh mbuo gorngv oix mingh yangh wuov mbong-njang nor. Mv baac yangh mbong-njang nyei nor, se mv nangc maaih mienh oix. Yie mbuo ganh i dauh gauh oix, yie mbuo ganh i hmuangv gauh oix hnangv nor. Nzengc mingh mbong-njang nor se yie mbuo ganh mingh. Mingh wuov ndiangx-lomc ndiev nor se dorh jienv naaiv mienh muoz, mienh muoz mbuo gorx-youz mbuo mingh. Zaux mau nyei. Lorz deix hlieqv caengx jienv hnangv orqc. Mienh muoz, taux naaiv yie aengx ziux deix bun mbuo mangc. Ninh mbuo se nyanc liuz loz-aanx, ninh mbuo nzuonx maengx aqv. Nor ninh mbuo faaux douc jiex mi'aqv lorqc. Aengx nzunc hnoi ninh mbuo mangc jienv ndiev ndoqv njiec wuov. Mienh muoz mbuo mangc gaax hnangv ninh mbuo mingh liangx nor wuov. Gauh cuotv ndiev nzengc mi'aqv loh. Yie yiem mv jiex go nyei oc. Naaiv se yie zoom hietv nzunc daaih bun mbuo mangc. Mv nzunc yie zoom go nyei daaih bun mbuo mangc gaax. Gaax ninh mbuo mingh taux haaix. Aeqv, yie corc yiem haaix. Zungv mangc mv buatc loh, mangc gaax. Ninh mbuo cuotv ndiev mingh wuov. Ga'naaiv.